Дорооболорун, кэлэн иһэр Саҥа дьылынан күндү биир дойдулаахтар. Аппаанылар, Хатыҥ Арыы нэһилиэгин олохтоохторо, Нам улууһун олохтоохторо бука бары мин биир дойдулаахтарым. Бэйэм Мэҥэ Хаҥаласка төрөөбүтүм да иһин, Намым дьонун-сэргэтин, кинилэр элэккэй майгыларын, истиҥ сыһыаннарын туохха даҕаны атастарыам суоҕа дии саныыбын. Киһи кэрэтэ, киһи үтүөтэ Нам улууһугар олорор. Мин онно культура үлэһитэ буолан үүнэн-сайдан таххарбар, этэргэ дылы били кынатым куорсуннары үүнэригэр Нам улууһа миэхэ улахан сабыдыалы оҥорбута. Ол курдук дьэ бу үйэ-саас тухары диэххэ сөп, киһи талан ылбыт идэтигэр, культура ыарахан эйгэтигэр үлэлээн-хамсаан, номнуо билигин даҕаны культураҕа үлэлии сылдьабын Дьокуускай куоракка. Ол гынан Намҥа үлэлээбит сылларбын олус истиҥник, олус киэҥник, сырдыктык, олус өйдөбүллээхтик уонна хайдах эрэ итиитик, сылаастык саныыбын. Ол үлэлээбитим тухары дьон-сэргэ ытыгын үрдүгэр түһэрбитэ. Онно үрдээн махтанабын биир дойдулаахтарбар ити Хатыҥ Арыы нэһилиэгин Аппааны олохтоохторугар, кулуубум үлэһиттэригэр, Виктория Романовнаҕа, Валентина Спиридоновнаҕа, эдьиийдэрбэр. Ыччаттарыгар Аппааны ыччаттара баар буолан, кинилэр көхтөөх буоланнар мин үлэм олох ынырык үчүгэйдик таххыбыта. Аһыллыбытым, арыллыбытым. Махтанабын, махтанабын, биллэн турар Кривошапкина Анна Михайловна. Анна Михайловна кытта биһиги олох эдэргэ дылы уу тэстибэт инньэлээх курдук сылдьаммыт араас үчүгэй тэрээһиннэри оҥорор этибит. Онон бу Саҥа дьылбыт оһуоба долгутуулаах буолар этэ биһиэхэ. Онтон хасыһан, хайдах эрэ чинчийэн, мин режиссер, кини методист, суруйааччы, идеябытын торумнаан таһааран, сүүрэн-көтөн, чаҕылытан саҥа дьылбытын үчүгэй баатык тэрийэн ыытар этибит. Ону наһаа үчүгэйдик саныыбын. Үчүгэй баатык саныыбын Аппааны нэһилиэгин олохтоохторун сүрдээҕин ахтабын, алгыллары тоҕо диэтэххинэ бу мээнэлээх дьоҥҥо, мээнэ эдэр исписэлиискэ маннык үчүгэй хадыр тэрээһиннээх, культураҕа сыһыаннаах нэһилиэк түбэһээччитэ суох. Уһугуннарыахха наада нэһилиэнньэни. Именно бу культураҕа тардыаххын наада, уһуйуоххун наада. Ол өттүнэн мин Аппааныга кэлбиппэр дьон наһаа талааннааҕа сөхтөрбүтэ. Алыс талааннаах этилэр, ыччаттар наһаа талааннаах этилэр. Махталбын тириэрдэбин ыччаттарга, то билигин уже түс-бас ийэ-аҕа дьиэ кэргэн буолан олорор дьоннорго Катя, Владик Соловьевтарга, Айаал, Катя Сивцевтарга, Оля Рожинаҕа, так Бурнашов Сашаҕа, Бурнашов Панаҕа, Дьэ ыччаттарбын тиип Пермяковтар, бырааттыы Пермяковтар эмиэ дьаха үчүгэйдик активнай баа оҕолор этэ. Игнатьев Саша, онуттан Андрей Попов. Ыччаттарым где-то биэһинчэлэр быһыылаах этэ. Биэһинчэ ыччат. Онно улахан ыарахаттар олоххо сүбэтэҕим, тоойдоххуна бу оҕолор бэйэ-бэйэлэригэр наһаа көхтөөхтөр, адьахай доҕордуу сыһыаннаахтар этэ. Ыччаттарын ыҥырдахпына кэлэллэр репетицияҕа, ону хатаан ыллаабат буоллаххына үҥкүүлүүгүн, хатаан үҥкүүлээбэт буоллаххына сыаҥкаҕа ыллаабат, үҥкүүлээбэт буоллахха сыаҥкаҕа оонньуугун, сыаҥкаҕа хатаан ыллаабат, үҥкүүлээбэт буоллаххына ол аата эн ведущайдыыгын, хатаан вообще сыаҥкаҕа таххыбат киһи буоллаххына эн уруһуйдуугун. Эн хатаан уруһуйдаабат, тугу да хатаабат буоллаххына, эн ыл таххаҥҥын хатаасан тахханыйаа, түһэр түргэнник, аҕал маны ит, ону ит. Оннук дьоннор именно хананалар. Дьиэтигирдик ыччаттарбын иилээн-саҕалаан илдьэн, тэрээһиҥҥэ эрэ ыччаттары кытары түмсүбүт эрэ буолбатахпын. Хаамай өссө үчүгэйэ уонна истиҥник саныырым диэн ыччаттарбын кытта биир тэҥҥэ сынньалаҥҥа барар этибит. Хатыҥ Арыы нэһилиэгин айылҕата олох чахчы наһаа сириэдийэр, наһаа кырыһыабай, олус араас кэмнэрэ барыта кырыһыабайдар. Кыһына даҕаны үчүгэй, сааһа даҕаны үчүгэй, сайына даҕаны үчүгэй. Ой, күһүнүн киһилэтэ барбат. Бэйэм буоллаҕына бу Дьокуускай куоракка культура салаатыгар уокуруктааҕы норуот айымньытын киинин дириэктэрин солбуйааччытынан үлэлиибин. Бу культураҕа били эйгэ эйгэҕэ били арылыннын даҕаны культура эйгэтигэр эн талаанын арылынна даҕаны эн иннин диэки баран иһиэхтээх. Ыарахаттартан чаҕыйбаккаҕыт, наһаа үчүгэй дьоҥҥо-сэргэҕэ, дьон-сэргэ ытыһыгар түстүгүт. Итинник элэккэй, инник культураҕа сыһыаннаах, дьону поддержкалыыр нэһилиэк уонна бу Саха сиригэр олох аҕыйах. Хатыҥ Арыаппаан нэһилиэгэ культураҕа уруккуттан түҥ былыргыттан сыстаҕас дьоннор, ырыаларынан, үҥкүүлэринэн аатырар дьоннор, ол онно оттон бу эһиги кэлэн үлэлии сылдьар буоллаххыт. Суолгутун-иискитин биллэрдик хааллар. Оттон саҥа сыл саҥаттан арыллар, сыл хонук ааҕыыта саҥаттан барар, саҥа олох, саҥа сүүрээн, этэргэ дылы саҥа саҥаттан саҥа олоххо киирэн истэҕинэ сайдыы дьэ барар. Биир сиргэ тэпсэҥнээбэккэ иннибит диэки баран иһиэхпитин наада. Бу бары хас биирдии киһиэхэ биллэн турар доруобуйа хаамай кэрэтэ, хаамай чэгиэнэ наада бу билиҥҥи олоххо. Баай-дуол да баар буолуоҕа, дьол, таптал да баар буолуоҕа. Инникигэ эрэллээх, баайдаах-дуоллаах, тирэхтээх, оҕолордоох, сиэннэрдээх эрэ буоллаххына киһи бу күҥҥэ дьиҥнээхтии олорорунан эрэ ааҕыллар. Ол иһин билиҥҥи олох хардыытыгар сөп түбэһиннэрэҥҥит, бэйэҕитин тэтимнээх, чэгиэн соҕустук сылдьаргыт бу наһаа наадалаах диибин. Ону баҕарыам этэ. Онон дьэ талба талаан үктэллээх, дьоһун-мааны Хатыҥ Арыым, Аппааным нэһилиэгин Намым улууһун олохтоохторугар бука барыгытыгын кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин уонна баҕарабын бастатан туран кытаанах доруобуйаны. Дьоллоох буолун, саргы дьаалы салалыннын, алгыс баһа сыаланнын.